Belai kheno kutung kutuma kasai phaikha chuak kephek lorry malkhung hai khe ba truck malkhung mothornai. Choriram Puranbari amchaio kirmasingcha lahar patimung patiri rikha. Kisan bagwi thwinani yakakha amchai lukurok. Koktwma rwgwi saimankha TR01N1717 lombarni truck malkhung srang salni hor kuthugo horni damchi tamwi sati thamchi hai tamo jorao Bishalgarh phaiching dobwi malwi phaimani. Choriram Puranbari amchaio jatri sedo thuthai rimani logi logi Netaji Songho Club ni boundary bo haino swbai rwkha, tai abo bai badminton sport complex bisingo thangwi habwikha o malkhung. Amchaini lukurok baikhurumani khorang khwnawi thangwi sogwikha, tai truck malkhung mothornai Montu Sarkar no kisaswk swprakha. Tomungno sal jorao obo hai lahar patimung patikhe khoroknwi khoroktham borok thwikhamu, obotwi haino hwnwi sakha sangrong salo amchaini lukurok. O salni horono kotor manwi thang sogwikha Bisramganj PS ni naimathangrok. Patimung rwgwi teibo saimankha o truck malkhung Udaipur ni simi dobwi phai tongma jorao Bisramganj PS bwskango Sechrimai amchaio kubuni malkhungno thutainai khari phaima jorao no obotwi hai patirimung pati phaikha. Phiyaba malkhung mothornai bujakmani yagulo tepsa khe patima thaini khari thangkha, abotwi haino kok silchamung. Amchaini lukurok teibo kok silchakha o malkhung mothornai chuak kephekni bagwino obotwi khe laharo patimung patiri phaikha. কালকে রাত্রেবেলা 10টা, 10:30 বাজবে। রাত্রেবেলা হঠাৎ করে এদিকে থেকে একটা ট্রাক গাড়ি আইসে, দিয়ে যাত্রী বিশ্রামনগর আছে সাইড ঘরটা, এটারে ভাঙ্গিয়া ট্রাক করে একদম বাউন্ডারি বেড়া গেছে ফিরা, ওই যে একটা মানে ব্যাডমিন্টনের একটা এখান ইয়া আছে, ইনডোর স্টেডিয়াম আছে, স্টেডিয়ামটার কাছে এসে গেছে। এই ঘটনাটা যদি দিনের বেলা হইতো, তাহলে মনে হয় এন কমসে কম 30-40 জন মানুষ তো পার হয়ে গেল হইলে। কারণ এন অনেক মানুষ গাড়ি টিকা দাঁড়ায়, উঠানামা করে, ছেলেমেয়েরা অনেক সময় খেলাধুলা করে, এন দাঁড়ায় থাকে, কথাবার্তা কয়। অল্পতে রক্ষা, বুঝছেন? রাত্রেবেলা অনেক ঘটনাটা রক্ষা হয়েছে, নাইলে উপায় ছিল না। দিনের বেলা যদি হইতো ঘটনাটা, বা সন্ধ্যার দিকেও যদি হইতো, খুব ক্ষতি হইল। এই জায়গাটার নাম কিতা? এই জায়গাটার নাম চরিলাম পুরানবাড়ি, যাত্রী সংঘ ক্লাব। রাত্রে পুলিশ টুলিশ আইছিল নি? রাত্রেবেলা পুলিশ আইছিল, পুলিশ আইছিল, গেছে গা? উপরে পাইছে না। ট্রাক ড্রাইভার গো ফালাই গেছে গা? ফালাই গেছে। একটা পরে ফালাই।